Nampak ni. Lima dengan empat ni. Oh, baik. Aku jeda ni. Diulang-ulang diri. Hah? Menang sih, menang. Takut lewat motor, no.